Батьӧ, наверно, первой би позянас сійӧ петкӧдліс. Наверно, батьӧ, конечно, код сэсся вермас. Да менӧ сійӧ ичӧт дырсянь школаӧ мунтӧдз на. Наверно, ар 5-а, 6-а вӧлі, менӧ бать век вӧлі босьтӧ сьӧрсьыс. Кытчӧкӧ кыйсьыны, вотчыны, тшак вотны. И сэки, наверно, уже велӧдіс сійӧ. Мыйла ме неуна помнитышта вӧлі, нопсӧ ӧшӧдас пельпом вылӧ. Вот, и гӧнита вӧлі. Нопйыс муас, мукӧд дырйиыс инмалӧ вӧлі сійӧ. Вот, и сійӧ кадсяньыс менам тайӧ вӧр-ва дорас кыдзкӧ лои уже быттьӧкӧ кыскӧмыс. Дзик ичӧт дырсянь, садикӧ ветлӧмсянь ме эг гӧгӧрво, но коркӧ, наверно, нёльӧд, витӧд классъясын ме куті ачымӧс гӧгӧрвоны, быттьӧкӧ мыйкӧ сям менӧ куті рисуйтны. Мыйкӧ менам карандаш улысь кутіс петны аслым кажитчана тор, сідз шуам. Вот. Но и кыдзи прӧстӧй велӧдчысьяс мыйкӧ кытчӧкӧ тетрадь лист пельӧсӧ, кор кыдзи мыйкӧ рисуйтчан, мыйкӧ окота вӧчны, но сэсся надзӧникӧн пыр куті ачымӧс видлыны, мый всё ж таки, гашкӧ, мыйкӧ менам действительно Енмыс кутшӧмкӧ сетыштӧма, кутшӧмкӧ висьтор ли мый ли. Владимир Моторин сэки велӧдчис ыджыд классъясын нин. Районнӧй газетын нуӧдісны серпасасьӧм кузя конкурс. Газетса уджалысьяслы зонкалӧн серпасыс воӧма сьӧлӧм вылас. Тайӧ вӧлі медводдза вылӧ донъялӧм. И менӧ кыдзкӧ вот сразу вроде бы сійӧ кадсяньыс казялісны, мый менам стенгазетъяс бердӧ мыйкӧ артмылӧ. И менам классный руководительница Альбина Кирилловна Сметанина. И вот помнита, вӧлі сетас задание вӧчны стенгазет. И вот ми вӧлі войбыд, шуам, рисуйтчам. И вӧлі мыйкӧ артмӧ, и классъяс пиысь быттьӧкӧ мыйкӧ и занимайтлам кутшӧмкӧ воддза местаыс вӧлі. Кор кутіс менам матыстчыны кад, вот школатӧ помавны, колӧ жӧ кытчӧкӧ определитчыны, велӧдчыны мунны, менам вӧлі кык туйвизь. Зэв ёна вӧлі радейта кыйсьыны. Вот. Но и вот тайӧ вот вомӧналіс сійӧ туйвизьсӧ быттьӧкӧ серпасасьыны. Мыйкӧ сьӧлӧмын тоже йитшкыны кутіс сійӧ мыйкӧыс. Вот. И ме думайта, мый вӧчны. Вот. Или Кировӧ мунны охотоведческӧй мыйкӧ поступитны, или художникӧн. И вот туй вожыс веськаліс. Ну вот. Ну, Петыр Павел. Челядьдырйи тай вӧлі шуам, Петыр Павел пӧ сетчӧри да куимысь сьӧлыштан. Тьфу-тьфу-тьфу. Мед сэсся кыяс. Ну-ка, видзӧдлам. «Чушканзі» да сійӧ кадся «Югыд туй» газетыд вӧлі локтӧ миян регулярно сиктад. И вот «Чушканзі» лист бокъясысь сійӧ век вӧлі локтӧ свежӧй серпасъястӧ. Век вӧлі чуймӧдас, мися, кутшӧм мича кужӧны серпасасьны. Неужели тайӧ тоже вӧчӧны йӧз, вот тайӧ серпассӧ? И вот, а сэсся тані бӧрасыд гижӧма, ну, видзӧда, серпасъяс серти аддзан, художник сэтшӧмтӧ, сэні кодкӧ сэтшӧмтӧ, и бӧрас гижӧма Холопов, художественный редактор, мися, наверно, тайӧ медся главнӧйыс. Вот, мися, гижа, мися, киад да жвачка, письмӧ гижа. Мися, мый лоны, вот, мися, пытшкӧсын ӧзйӧ, кытчӧкӧ кӧсъя мунны, ог тӧд, мый кытчӧ воштысьны, кытчӧ мыйкӧ, гижи, смелмӧдчы, гижи. Недыр мысти воис вочакыв. «Чушканзіса» медшӧр художественнӧй редактор бура гӧгӧрвоӧма том мортлысь кӧсйӧм. Тыр бура висьталӧма, мый колӧ вӧчны, медым лоны серпасасьысьӧн. Да корӧма Владимир Моторинӧс воны Сыктывкарӧ. И весиг ассьыс визиткасӧ ыстӧма. Сьӧлӧмсяньыс гижӧма мортыс, гӧгӧрвоӧма, мый, видимо, сиктса олысь действительно кӧсйӧ кытчӧкӧ мунны, а оз вермы быттьӧкӧ. И вот тайӧ письмӧыс менам даже сохранитчис, вот кымын-дэ вося уже, вот тайӧ «Югыд туй», вот, газетлӧн, вот, село Моторино, вот. И тані пытшкӧсыс, вот, мен, наверно, шуны кӧ, наверно, и олӧм туйвизьыс, наверно, тайӧ и меным пуктіс подувсӧ. Главное, говорит, для художника, конечно, это работа. Нужно всё время рисовать, повышать своё мастерство. Вот для этого и нужно было видеть твои рисунки. Пугать, конечно, я не собираюсь. Если ты твёрдо решил стать художником, ты не испугаешься. Добьёшься своего, и одним художником в Республике Коми будет больше. Напиши, насколько устроил тебя мой ответ. И вообще пиши. С приветом, художественный редактор. Тіралана кокъясӧн пырис, я встретитіс зэв бура, пыртіс, петкӧдліс, кытӧн мый сійӧ мунӧ, и висьталіс кытчӧ мый. Давай пӧ готовитчы поступитны педучилище бердын художественно-графическое отделение. Сійӧ медся матысса, тэ всё ж таки карса кӧ оз он вӧлі, сійӧ збойджык, гашкӧ, вӧлі позьӧ мунны кытчӧкӧ Москваӧ, Питерӧ. Давай заводит тасянь. Ну, и ме, кыдз шуасны, индӧм серти, вот, быттьӧкӧ меным сійӧ нуліс сэтчӧ училищеас, менӧ петкӧдліс, да, сэн действительно рисуйтчӧны, коді меным окота вӧлі. И вот сідзи вот ме готовитчи, арнас поступиті. Владимир Александрович помаліс худграф отделение. Сэсся ветліс армияӧ и пырис уджавны «Север» мебель вӧчан фабрика вылӧ художник-оформительӧн. Сэки пӧшти быд предприятие вылын татшӧм морт вӧлі. Владимир Моторин уджаліс стенгазетъяс вылын, гижаліс демонстрацияяс вылӧ плакатъяс. Прӧст кадӧ рисуйтіс неыджыд серпасъяс коми газет-журналъясӧ. Челядьдырся мечта быттьӧкӧ менам кутіс збыльмыны, и лои ме трудовӧй книжка гижӧмаӧсь быттьӧкӧ художникӧн уджавны. И ставыс эськӧ вӧлі бур. Радейтана удж, семья, чужисны челядь. Но ӧти здукӧ ставыс, кажитчӧ, кутіс жугавны. Врачьяслӧн шуӧм вӧлі быттьӧ шондіа лунӧ гымыштӧм. Сэкся кадӧ Владимир Моторин рисуйтчис зэв лёк дука краскаясӧн. Найӧ и торкисны серпасалысьлысь дзоньвидзалунсӧ. Кор ме вӧлі уджала мебельнӧй художникӧн, вроде бы ме только, кыдз шуасны, босьта ассьым вынйӧр лоны художникӧн. И врачьяс шуисны, тэнад аллергия мунӧ на лакокрасочные материалы, вот рочӧн. Вот, и тэныд колӧ вежны профессиятӧ. Сійӧ, конечно, вот, мортлы, видимо, пытшкӧсас зэв сьӧкыдтор сійӧ, вот. И вот мед сійӧ переломитны асьтӧ кыдзкӧ, вот, вермыны сійӧ мыйкӧсӧ, приговорсӧ, кыдз шусяна. Вот, уна, конечно, пытшкӧсас лои, ну, стресс сяма, ну, ме кыдзи сиктса морт, вроде бы, ёнасӧ вывтісӧ эг повзьы, кӧть и пытшкӧсын сійӧ ставыс ӧзйис, ставыс сотчис. И эновтӧ ставсӧ. Но олӧм мунӧ водзӧ. Владимир Моторин пырис уджавны Коми наука шӧрин бердса биологическӧй станция вылӧ. Рисуйтчан удж серпасасьысь эновтіс. Кисть пыдди ковмис босьтны ытшкан, зыр да чер. Уджаліс гожӧм чӧж. Сӧстӧм сынӧд муніс пӧльза вылӧ, аллергия эновтчис. Но пытшкӧсын вӧлі тыш, мый вӧчны. Артмис, мый челядьдырся мечта быри. Но вӧр-ва бурдӧдіс и вир-яй, и лов. Да и ёртъяс отсалісны. Ну и, наверно, колӧ шуны зэв ыджыд аттьӧ ёртъяслы, кодъяс вот уджалісны газет-журналын, вот сэні Виталий Иванович Осипов, сідзи, конечно, копыр зэв ыджыд. Ну и унаӧн мукӧд сэні Николай Фёдорович Белых, вот главный редакторӧн первойӧн вӧлі «Бикинин». Найӧ жӧ творческӧй йӧз, тӧдӧны, мый ме всё ж таки сэтшӧм ситуация веськалі. Найӧс менӧ эз эновтӧй. И вот во джын и мысти кымын менам сійӧ, видимо, стрессӧвӧй висьӧмыс менам кыдзкӧ прӧйдитіс пытшкӧсысь. И ки кутіс мыйкӧ лудны, мыйкӧ колӧ бара заводитны вӧчны, рисуйтны. Меся, бумагасӧ сійӧ нинӧмӧн оз ӧвт, некутшӧм лёк карандашыс тоже оз ӧвт. Бӧр надзӧникӧн заводиті рисуйтны уже чисто эг оформительскӧй, вот гырысь плакатъясӧн, а дзоля лист бок вылӧ, бумага вылӧ акварельнӧй краскаӧн заводиті рисуйтчыны. И бара заводиті печатайтчыны миян радейтана коми изданиясын. Кор тадзи вот, ӧні вот вроде бы сёрнитам даже ог художникъяснын быттьӧкӧ, да? Но тайӧ ставыс пытшкӧ кольӧ, конечно. Ветлӧдлан, вот вроде бы тоже мыйкӧ кутшӧмкӧ чук или пусюр или мый ли, сійӧ жӧ вежӧрад кольӧ сійӧ. Вот, и коркӧ вот кутан рисуйтны кутшӧмкӧ сюжет, да, и сійӧ тэнад синваӧдз до того ловйӧн сійӧ сувтас, вот это, шуам, чукля кыдзис ли мый ли, кутшӧмкӧ мыйкӧ, сійӧ жӧ бипурыс, сійӧ жӧ унатор. Вот, сійӧ жӧ кольца аддзан кутшӧмкӧ интереснӧй. И вот сійӧ кыдзкӧ ӧні вот быттьӧкӧ ог и думайт рисуйтӧм йывсьыс, но сійӧ кыдзкӧ вот кольӧ синмӧ, кольӧ. И сэтӧгыс, наверно, художникыслы некыдзи оз артмы. Уна удж вежис Владимир Моторин. Котельнӧйын оператораліс и слесараліс. Но рытнас вӧлі пуксьӧ радейтана удж сайӧ. 10 во Владимир Александрович уджаліс внештатнӧй серпасасьысьӧн. Сэсся «Бикинь» журналсянь письмӧ воис. Художественнӧй редакторлӧн места пӧ прӧстмӧ. Корисны уджавны. Менам, конечно, пытшкӧсын кутшӧмкӧ повзьӧм первой каднас, но меся, мый повнысӧ, ме жӧ рисуйтча, мыйысь полан тасьтӧ. Согласитчи, и бара на кутшӧмкӧ выль быттьӧкӧ перелом лои олӧмын ещӧ на ӧтчыд, но тайӧ вроде уже бурлань нин. Первой каднас, конечно, сьӧкыд, кыдзи быд удж вылын, ӧдйӧ пыри, мыйла меным тайӧ зэв ёна кажитчӧ вӧлі. Быд лун Владимир Александрович аддзысьӧ уна йӧзкӧд, гижысьяс да серпасасьысьяскӧд. Быдӧнкӧд колӧ сёрнитны, висьтавны, кутшӧм колӧ серпас. Тайӧ зэв кывкутана удж. Ӧд став республика тайӧ журналсӧ кутас лыддьыны. Художник это не только гӧгӧрвоны вот серпас, только колӧ и гӧгӧрвоны, лыддьыны. Медся главнӧй сэт вот иллюстраторлы мый колӧ, мед тэ лыддьыны, сэтысь аддзыны медся главнӧй кӧйдыссӧ, мый вӧлі кӧсйӧ шуны гижысьыс. Если кӧ тэ сійӧ он аддзы, то тэ нинӧм вӧчнысӧ он вермы. Вот сійӧ тэ первойсӧ лыддян, вот сійӧ, и вот должен сійӧ осмыслитны, и неуна мыйкӧ унджык ещӧ висьтавны сійӧ поснас. Вот сійӧ кутшӧмкӧ проблема, если кӧ кыптіс, или челядьлы, вот, челядьлы мый сійӧ, вот челядьлы босьтан журналтӧ. Шуам, лыддьысьнысӧ оз на куж, да, вот, детсаднысӧ. Мый первой, сійӧ серпас. Вот серпас восьтіс. Вот серпасыс мича, вот сылы кажитчис. А сэсся корӧ бабыслысь либӧ мамыслысь, вот мый йылысь гижӧма. Вот серпасыс должен висьтавны ставсӧ. То есть медся главнӧйсӧ висьтіс. Вот. Вот художниклӧн, вот иллюстраторлӧн сійӧ медся главнӧй мыйкӧыс, кыдз шуасны, торъялӧмыс, мый сійӧ должен вот именно висьтавны сійӧ, мый кӧсйис висьтавны гижысьыс, и неуна чуть-чуть, чуть-чуть унджык на ещӧ. Вот сійӧ кӧ артмас, вот сійӧ лоӧ уже, кыдз шуасны, вот, задачасӧ мый пуктӧма, тэ выполнитан сійӧ. Уна серпасасьысь гижысь йӧзӧдчӧны «Би киньын». Да и асьныс челядь ыстӧны журналӧ уджъяснысӧ. Александр Моторин оз сӧмын серпасась, но и чукӧртӧ, ладмӧдӧ журналысь пытшкӧссӧ. Мед эськӧ быд зонпоснилӧн журналсӧ кианыс босьтӧм бӧрын чужис кӧсйӧм лыддьыны. Сэки уджыс вӧчӧма бура. 20 сайӧ во нин Владимир Моторин уджалӧ «Би кинь» журналын художественнӧй редакторӧн. И ни ӧти оз жалит. Ӧд ичӧтдырся гуся кӧсйӧм збыльмис. Сьӧлӧма удж быттьӧкӧ, вот та ради быттьӧкӧ ме коркӧ чужлі, вроде бы велӧдчылі. И вроде бы мен, наверно, уже Енмыс нин кыліс ли, аддзис ли, тшӧктіс ли, мися, вот татчӧ вот именно локнысӧ.